1938 иень панжиковонь 13-це чистэ Внутренней тевень раськень комиссариатось тешкстызе рабочей-крестьянской милициянь конвойной службань уставонть. Документэнь кемекстамонь датась теезель Россиянь охранно-конвойной службань чачома чикс. Ней республикань келес те службасонть важодить 280 ламо ломанть. Структурась пек покш. Каждый районсо Республикань Мордовиянь ули подразделение. Ну, в основном цёрат, но с учетом специфики службы обязательно минек ульнить улест, ну, тейтерь-ава. Службанть вообще уставия давно, 99 год, а именно те службантень мон сынь в 2007 году. Аздан, наверное, стялись, стяля. Те службань важодицятне топавтыть пек эрявикс тев, сынь лездыть государствань судебной системань молема лувсонть. Сынст тев топавтомаст эйстэ ашти весе судебной инстанциянь важодемаст. Башка мель явови сетненень, кие саезь стража алов ды ашти спецучреждениясо. Теде башка, важодемасо прявт топавтовкст аштить истят ломантнень кирдемань условиятнень паролгавтомась ды закононь колыцятнень эйстэ эрицятнень ванстомась. Минек велень ульнесть истят ломанть, конат уже пенсионер. Берников Иван Георгиевич, Николаев Николай Матвеевич. Вот благодаря сыненст и мон и понгинь вообще роботамо милицияв. Сынь путсть напутственный вал, мерсть: «Коля, давай-ка тон азёка роботамо минек милициянтень». Ну вот и се шкастонть, 92 года, кода сынь армиясто, и сразу поступил роботамо милицияс. Полициясо важодицятненень эряви улемс кеме обуця марто, аволь весень ды аволь сеске лисни важодемасонть. Теде башка, эряви маштомс лия ломанень чарькодеме. Ломань марто еще роботатано. Каждый эряви савтомс. Кинь марто улемс аламодо седе хитрый, кинень куда седеень панжомс. И вон текень кувалт истя састынькинь, састынькинь. Каждый ломанесь со временем тонады те службантень. Охранно-конвойной службань чистэнть Мордовия Республикава Россиянь МВД-нь кирдивийтне ёвтасть те службасо важодицятненень ды ветерантнэнень лембе валт. Сех вадря важодицятне тешкстазельть ледстнемань казнесэ, шнамонь конёвсо. Юрий Викторовичень кедьстэ сеедьстэ ниншить ветеранонь вейсэндявксос совицятне. Сон кунсолы ризксэст, лезды эрявикс тевсэ. Лиякс а кода, таго-зярдо сынь лездасть сонензэ важодемасо превс путомасо. Хотелось бы ёвтамс пек покш здоровья весень сотрудникам, семье, чтобы чином все было, все здоровы. Покш здоровья семье, понимание, козякантень эйстэ, тякантень, авакатнень, эйкакштнень. Ну, наверное, те самое основное. Эсень эйстэ важодицятненень меревлинь покш спасибо тенст. Сетненень, кить уже пенсиясот, кить ней монь марто роботыть. Илядо пеле те роботадонть. Поздоровонь валт те службасо важодицятненень ёвтыть Елена Полшкова ды Евгений Бертяев. Арсетяно тенст важодемасо зыянтомо чи, паро тевть, икелепелев молема ки.